Dawl os gwelwch yn dda. Helo. Siarad yn uwch mat. I'm in a nightclub. Ymadrodd yr wythnos. Fel Lladd Nadroedd. OK, diolch. Diolch, guys. That was a night to remember. Dwi'n brysur iawn yn cwt props hwb, heb stopio trwy'r dydd. Fel Lladd Nadroedd. O, un arall. Going at it hell for leather. Fel Lladd Nadroedd.